Қызық қанғасын. Қашақ біз саңынан тізетіп болмасы қаталар ұшылап ташылыңыз. Тәкәбірлікні тегі жеңілді ғой, лекен мұны ұмтыларға керек. Ямандық, ямандық қына тудыра. Лекен бі дейін бойынша бізге өз-өзіңіз сақылап қалу. Рұқсат етілі. Сен атезден шығасы, мұны ол. Ол бұл қалса баштаты қағын ұқы. Аннан ерәрің қошқан шәшілі. Рәхмет, абзый. Сәмсіз, мен Самат Закирович керек. Асфандияр? Әйе. Құнақ бөлмесін әрақ емейтігіз, Самат Закирович. Бұшағаш, сіз неше ақыраш біз? В прошлом году открыли 7 новых торговых точек с общей площадью 5000 квадратных метров, 3 из которых успешно функционируют. Группа увеличила долю собственных магазинов с 11,6% в прошлом году до 24,1%. Шахсен өз есіміміз астында шығарған товарлар үстінде де ішлер башқарылы. Олар әлігі мезгілде 220-ден артық түр санала. Олар сату үлкәсінде 8,9% тәшкіл. Юғарда көрсәтілген финанс рисклары бегеректі шығымларға әм олдасы Крымға еғін тұясай шақ. Ситуация өзгерген шырақта, ең бірінші шырақта шығымлар артышақ. Демек, Крымда ұзай шақ деген сөз.
Самат Закирович, татар тілі бизнес турында сөйлешірге нешіктір ярақлашмаған дейін ме? Ярақлашмаған ма? Оның қарауыз сіз институтларыңызда оқып, үш турында сөйлерге, матур типсерге бек ярақлашқансыз. Тек іштарға кішігіне ең. Ямашып ұрамындағы бина нехілді? Комиссия қабыл етмейін. Түзушілер кемшіліктерін түзетелі. Пожарниклар. Яңығыңыз қорқыншысызлығы инспекциясы деген. Ол кебет 2 айлық іште басарға дейшеді. 10 күннен кебет ұшыларға дейш. Йоқса башқа күші табырмыз. Асы мен амында барабан қағып, бейіп ерісің. Ол құшылар біз өзіңді. Аңнадың ма мені? Ие. Ишетмейм. Аңладым. Сәндияр. Сәм Самат абай. Сәм. Я сөйле, не хәлләр? Ярай, әкрәләп. Шуат сенің үшін. Құтлыйым. Нинди планнар, нишәргә җыенасың? Белмим әлегә Самат абый, уйламадым әле. Ярар. Берәр урын табарбыз. Син оша карап кына утырма. Син нәрсә? Намаз укыйсыңмы? Укыйм. Үзгәргәнсең, кара син ана. Менә мин авылда мәчет салдырдым. Йөрүче юк. Мәчет бар. Ер бетінде, шестар жануны. Яқ, мала, ермейлер. Самат абай, мен сені рахмет айтырға деп келдім. Әнеймні жерлегенсің. Бек зор рахмет сені. Ярар. Нешісің енді? Барса да Аллах қолында. Мен шат сенің үшін. Исән сау еленіп қойттың. Мені бетінде сенден башқа әлләне туғандарым да йоқ. Илтәге ауыла қойтабыз. Өзім түзеткен мәшітке молла айтып қоям сені. Сен бегірек енді, Самат абай. Асфандияр, мен шоярт мен? Самат абай, мен молла түгел. Мәдресе шәкіртілер толып ята. Олып қайт та қой бірәр сен. Йоқ, менен қаты бағырлы, нық құлы кіші керек, түплі кіші керек. Тілдірмейін, Самат абай. Шынлап сөйлеймін. Өзің білгенді башқаларға жеткерсең, мен мойыннан жеткен. Самат абай. Асфандияр, мен сені бәлекей шақтан білемін. Сен бір қойшан бір кімге баш бермедің. Үш сөйіңді нық тұрдың, кіл. Шоңыл қасында бір ненде ғайыбың болмаса да, бүтін ғайыпны өзіңе алып, түрме көлектің. Башқалар әне. Асфандияр, бұл үш сенің үшін. Шамаса кетерсің, мен сені ташламам, ердәм етермін. Ләкен қазір менің тәғдемінің кері қақма. Самат абай. Асфандияр. Біз сенің әнең білен бек яқын едік. Туғанлары бұларақ қана түгіл. Бір құраштан бір-бір-бізіні аңны едік. Бұны әнең мұны меңа бұля кетті. Түсі етіп сақла. Анда сенға қатта бар. Ауыл ерақмысың.
Ие, бітірдігіз менде. Ялт иттірдік, Мүслим апа. Күшке юу бітірдік. Тышқан сейді дейсігіне. Болар-болар, ешемеген ертта. Қорәлі, Мүслим апа. Мұның үшін бізге төлейдер мүсін? Кім төлесін? Сауабы болар? Сауабы деп, неше ел бұшқа шәтілер. Бұшқа шләуінің нәрсе екенін білмейсіз әлісіз қызлар. Міне, біз үшіледі ғыл бұшқа. Ирене тұр. Елі жәтір бойы. Бәлкі елі. Өзіне кеуге де шығып қойарсың. Үйленмеген дей. Түс қияфеті де Алланың біргеніне шықыр. Абыстай болып ерерсің. Кетелі. Абыстай де бұл қалды сен құшқанғағын әшілейміз. Қойттылар. Қоя-қоя. Қойттылар. Қорғай қалы. Ой, ала, кетелі, кетелі, терезеде. Отлама. Ой, ала. Әйдегіз, әйде, Самат Закирович. Түрден ұзығыз. Сәмсіз. Рәхім есігіз. Ай, сәмсіз. Ой, мұна. Менім, мұна бұ, сұлыяқтағысы менім бұбай. Берлинге қадалар жеткен күші. Мұна қазір әрсіңа үй. Әр нәрсе бар. Газ су күртілген. Зұр ауыл. Әлік тағы да зұр еді. Тарала. Ауыл зұр. Әкін тәртіп еқ. Сені алып қайтуымда мұна шуның үшін. Ауылда мұлла бар. Ә тәртіп еқ. Мәсіз салдырды үйлер. Салдырдым, әйір үші еқ. Әлім ұлла өзі де ғайет күндерінің мәшетін аша екен. Солай дейділер. Формал яғын мүфти қазірат білен, тиішілік күшілер білен сүйләшірбіз. Қысқасы үміт сенде. Бүтін ауыл сенден қорқып тұрсын. Қорқытып күшіне маңа кетіріп болмай. Анысын өзің қарайсың. Сен әліміне үлін әрсен итәсі дегенде, сенға қазір аш біріп тұру үші, үртіні жиеш тұру үші, бір кіші керек. Мүслим апа, кірәлі Мүслим апа. Бекшіста апа. Бір сұлма қызмет қақын жетерлік болар. Садақағаны ешетме бүзіңді. Әр садақаны мұна Мәшет пайдасына ал. Бешілер әлбетті. Үйренсінлер садақа беріге. Үйрет. Әйе. Мұна мұсын апа? Мұна Самат Закирович. Мұна. Мәшетке мұлла алып қайттым. Әстәғафирулла. Бұй сұрақта әстәғафирулла демейлер, мұслим апа. Сүбхан Алла дейлер. Бек білімлі қазірет, есімі Әсфендияр. Сәләғаттені қоя-қоясызсың? Түләсе мұны Әсфендияр яңында ерір. Мен сені білесің мұны ешін шақырдым. Қазіреті біз әлі үйленмеген, ялғыз күші. Ол мұна мұнда ешек. Оны ашатып, үйін жиыштырып, кірлерін юып тұрыға қоттың қыз керек. Сен көршідегі не? Бір күті малай істердің, нәрсенің нешік боласын білесің. Қысқасы, мен сені қазіретіні тапсырам. Әйінді, ақшан жетерлік болар. Тұқта әйінді, оқшаны бұл қатлы. Қазан күшісі мәсің сен ұлым? Әйе мен Қазанда өстім. Ай-хай, шығыр күшісіне ұшап болар мекен? Ұшарсан, балмайда өскен жүретті көл.
Білмейм енді, білмейм, Самат Закирович. Сізнің сөзіңізге де қоршы келіп болмас енді. Рахмет енді сізге. Ауылны ұнатмайсыз. Көпіріміз жоғайды, көпірлі иттігіз. Жойлар біз. Қызлар біленді сөйлешіп қойдым. Бик ұнған, бик тұрыш қызлар. Эш милер, торт милер. Бүтендер ішемі? Ішелер шул. Әне, Хисмет ұланы қыда орақ іше башлаған. Хейірсіз, 17 ешіде тұлмаған келер. Самат Закирович, сізнің сөзігізіні аяқ астына салмабыз. Рахмет сізге, біршілмағыз. Мен кетем енді, қозлар қорырға ғына деп шыққаныым. Әйе, мен ала кетерге уақыт. Амин. Ярай, мұнда сіз екігіз, өзігіз аңнашырсыз. Ярай. Шибер, әйе мә? Ничего, фигуралы мужик. Исәнесіз, Самат Закирович. Исәнесіз. Жегітіні кім деп білейік? Ол бұл ауылының мұлласы. Мұлла? Сен де мұлла, мен де мұлла. Отқап шән кім сала? Сен алып қаттың оны? Әйе, мен. Мүфтиді бұлырға да үлгірдің ба? Сенің білен ақыл сатарға менің уақытым ек бөлі Ахмет. Мұлла. Мұллалар көбейген сайын гүнақылылар арта бара. Есіміңнің шек. Әсфендияр. Уәлі Ахмет. Уәлі Ахмет Ғабділіхатович Ахмет Ғалиев. Қашандыр шуша олдан қуылған Мұхаддмәт Ғали Мұлланың ұнығы әміне бұ? Қашандыр менің бабайыны қуған қам шушы мәшітінің мандарасын кескен бәндәнің ұнығы? Жеттенді, Уәлі Ахмет. Ярай-ярай. Қаралым, сен әйтесі сөзім бағай? Нәрсе тұрында? Білесің, мәшітінің түге ағындағы... Мәшіт? Құрында мұна Әсфендияр білән сөйлер. Қазір ұлымында құжа. Алай екен. Ол құжа дейсің, ә? Айттым бетінді. Ярай. Күрішір біз әлі. Бұл кіші білән сауырақ бұл. 5 жылылық ауыла қойтты, бір үрзі еші. Ішсе дұрақ енді. Отына бойы долап ерей, күші танымай, бүтін ауыл қолқын дір сілкітіп тұра. Үйінде автомат бар дейлер, әфғаннан алып қайтқан. Яры, мен кетем, телефон номерін білесің. Яры, қазірет, Аллаға тапсырдық. Хайырлы сәғат. Пока. Сау болыңыз. Әбетке бізге ғына кірісің енді ұлым. Оннары қорар біз. Ярар мұсын апа. Thank you.
Ассаламу алейкум, хазрат. Ва алейкум ассалам. Участковый уполномоченный лейтенант полиции Хабриев. Шояра. Амир. Сандер. Молодец, тайнды біздің Самат абай. Мәшет сетті. Зиратқа қима қырдырды. Йолдарында түсікләндіріп тұра. Сіздің де олап қайтты ма? Әйе. Сіз туғанлар ма әлі? Әйе, не яғыннан. Қатыныңыз? Йоқ, ялғызым. Яқшы, яқшы. Білмейм. Ишлей алырсыз ма сіз біздің ауылда? Ишлеп. Халық ұсал біздің. Аларға Алла да, Молла да керек түгіл. Закондан да қорықмайлар. Сізнің статьяны енді әлі? Нәрсе? Нәрсе үшін отырдығыз, дейм? Е, яры-яры, нәрсе ағарындығыз. Біз дейді мұнда ішлейбіз. Өз мәхәлі біздегілеріні білерге тейір. Білмейм. Халық қабыл етер ме екен енді мұндай мұлланы? Баршылма. Мен бір кімге де айтмам. Бізге ең мұхимы? Біргелеп іштерге керек. Бізге шулай айтсак, екімізге де яқшырақ болар. Яры? Мен кеттім. Проблемалар болса, обращайтесь. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Мына ишеттим да келдим әле. Мен Шуша ауылда мулла болып тұрам. Самат яңа мулла алып қайтқан дейділәр. Солай тиештер енді, өзі салдырған мәшет деді. Салахаттин болам мен. Сен бірер медресе фәлән бітіргендер енді. Ха, қазір медресе бітіргендер вахабис болап еді енді. Біз өзімізді неше ғой. Әлхан біле құлхуалланы білебіз. Керек болса, Ясинда шығабыз. Өлім кетім болғанда, өзіміз шәжерлі бізді. Әл зорланған кіші жоқ. Әйде, түрден ұзырыз. Әй, ярар. Кіше бәйрәм еттігіз ақырсы. Сезілемінің. Тұрмыш үйреті ұлылы. Яқшы тұрмыштан түгіл бейді. Шәсің енді. Шол, бұтен кіші табылмаған қағына алынды мені ме? Аллаға шүкір, мәйітіне дұға оқып ұзатабыз. Е, бір дұға. Раббана дейін өйтін я қазана дейу афил ақиреті қазана дейу ақина қазабадан өйрап. Аллаға бар. Сенінім керек мәнігінді тыңда бірімі, өз үшін не біл? Аннан мұнда ауылға өзің көбік вахабистларыны жия көрмә. Кім соң ол? Вахабист. Жекім. Шол енді? Терроршы? Жұрт бар шартлатып бүреші күші? Хайыр, біздің мұнда ауылда шартлатырлық жұрты да айық енді. Бәтті енді, бәтті енді ауыл. Әнеге бітті соң ол ауыл, ә? Неге деп, керек мейдер? Үстегілерге. Шәғер керек болғаш бітті зүйлер. Ауыл бұл әне істейсен. Жер шіріп, интіккәнші саттың алдың Америкадан ризықны. Біз мұнда бір тауық бұты ашар үшін жыл бұй интігіміз. Шәғерде шықтың алдың Америка бұты нәрәхәттәріп кеймәр. Рәлі, сен мәйт жоғарға жүрәмесің бұ? Йоқ, қарағаным, йоқ.
Ауылда мұлла шул мейі жуар үшін керек енді ол. Жиренсен өзіме қалдыр. Мен иренген. Арынтығы мен әйтем, әзмез ақшасы да шул өлім кеттім болғандағына керейінді. Құралы, қозанда бір есін шыққан үшін мен тенке берелерді е. Әміз 100 тенкеге әшіріліміз. Сәләхеддин абай. Әссәләм әғалайкым. Әғалайкым әссәләм. Нәрсе, садақа бұрышасыз мұн? Йорый, мен кетім енді кім? Әсфендияр. Әсфендияр, шулай біргелер үшлер бәс. Күштенәш. Жолыған. Ат бұғында өстіребіз. Тәмлі ме? Тәмлі. Мен сен ашуынан келдім. Самат, сенің бұны сөйшірге құштым. Сейлегіз. Мен теплицылар тұтам. Аңлағансыңлар енді. Өз бақшамда шайырып қына башылаған едім. Іштер құтға кетті. Кеңерге тұры келі. Оң як көрші тауық жәмелінің бақшасын сатып алдым. Оланда бәрінгі де отыртмай, ала отағына өсейді. Оланда да сыймай башыладық. Мәне сол яқта мәшітінің жері ұшы ота. Әрем тұра. Ауылда бүтән жер біткен мәне? Ел жер көп. Жерден де көп нәрсе ең. Ең, сені мені аңларға тұрыш. Мені мәнді барсы да жайланған ұты, суы, атапленісі дегендей. Әлі аңа жерде башыласаң, екінші түрлі етіп жайларға тұрып келі. Міне онда, өзіңе де мәшітке де жетерлік. Бұл қадыр ақшаны мұнда, сен бір кімде бермей әшек. Сындайсың ба? Меңа жер керек. Керегіз. Нихал. Нәрсе болған? Неге ржаясың? Проси, тетка. Ржай мен. Яратып айтам. Кім дейдің? Мен деп проститутка болам мен сені, ә? Көрсетірмен мен сені проститутка. Ауызыңа бірнегіне тұндырмын, тішлеріңді жейіп алмасың. Елі тұндырып қара. Жетерсізге, жетерсізге. Қабахат. Әсфендияр, мен кірермін. Ойла. Бұл өтірі язды заразы. Ретті сөзі ең. Өзін тағы мұланығы дейлер. Өт қашарет нәрсе дейе. Күшәлден әсә ойлар. Міне, мүслим апа ұр жіберді. Епей мұнда. Қойды екен бұларының сауыт сабалары. Міне, бисмиланы айтты оша. Есіміңіз нешек әлі? Нешек болсын, нолей ме? Матур есім. Әй, әдей құшқан енді. Али ме, сәлей ме, нолей ме? Ошайын дейді. Бұлды бұғай бұл. Рәхмет сен ған нолей ме. О, менің на тұт. Сен нәрсе оқыдан? Әлхамдулиллахи әллази өтағанама өсәқана өжіғалана бірәр мүслімін. Бірәхмәт еке, Рабби, Аллаху Акбар. Матур екен.
Мені да язып берешсің әлі. Ату мен бетінеген асы сыпырып қоям. Саламу ғалекім. Уағалекім ассалам. Түрден ұзығыз. Рахмет. Баша орта. Бір әрнәрсен ұйықтыр еш. Нендей нәрсе? Нендей нәрсе деп. Закир абының әші балы болғалы еді. Қолмадым екен. Симандан ішіп кересің алқаш. Бар, бар. Шық. Кірмемін де бар. Бар. Неге оны қуасыз? Сен әлі аларын біле бітірмейсің. Юаш болсаң, үстіңе біле батланалар. Біз саразы состып шығып кетті, әй. Ол бит сізден үлкен кіші. Нәрсе қаман, үлкен де үлкен. Үлкен деп әлі алдыра тізденейін мі? Сау бол. Ертеге кірермін. Нәрсе кіртейм. Не болса да ярай. Мүслим апа айта, мұлалар бәлі ширатады. Ошағаш оқитыран дұғаңыны язып береген ұтма. Мен сені Сібірге құшмадым. Ұта, бұр ұшшат көл. Бір түгі де қалмасын. Таушыға Сібір кіңіне. Сәлем әлейкім, Хазірет. Уақ әлейкім, әссәләм. Міне, көңіл ашабыз. Йо, кіші уақытын нәрсе біләндір өткәрігі де ішбетінді. Нүгі шілетміш еген ашат алмын бетмен аларын, а? Яра-ярар бұршылма. Хазір, ғысыл қиындырамыда бұл сасықларыны үйліге келіп жетәуіз біз. Бар-бар. Хазір, а? Әлісін бұ китапларға. Бек ұқымышлы нәрсәдір енді көресін. Ярар, демек шайбірлеріне. Қоралым олай, ұрының қызлар күбік жейштырған. Конечно, мұла кім жейбірсің анан артында. Нәлеме, қора нәрселер. Қой орнына. Гірде бар мұнда, Нәлеме. Елі, елі. Әлі спортсмен мекені, еуреген әмі ұла болып, үйредір әлі. Спортсмен боларсам, шулы ешіңе жетіп, қатынсыз ешіп қар әлі. Бұл қойадыр болса, қойарға керек бетенді бұл дәртіні. Бігірек еш көріне өзі. Көз қырында жер шықлар бар, бігік еш төгілдір.
Күләш кешеләрнең күз кырында җыерышыклар була инде. Әйдә, үзе кайтканчы чыгып китик. Кайтса соң. Әй, көтеп торган кебек. Болай да инде. Кеше ашарына керткән идем. Күзләренә ялгыш караган идем, сихерле. Кышагына кергәнне сизми дә калырсың. Эльбрусның күзе ятсыз. Ыржайып килә. Барбар кызлыгыңны мин алам ди. Бирделәр ди көтеп тор. Кагылып кына карасын. Козандагы дәубинең мылтыгы белән маңгайына тирәп атырмын. Син беләсеңме? Яратам дип миннән әйттермәкче була. Хаузе әйтми. Ниша кызның башына җитте инде, хайван. Җиткергә җитәләр инде. Синең белән миңа җитмиләр бит. Җитмиләр дә. Кыз килеш картайып та инде. Турайда бөгәрлисең. Кайтып керсә. Кайтып керсә, яныма ятыр. Ята әле син дә. Ике кеше сыям икән. Кайттыңмы, җаным? Бәгърем. Мулла кайым! Алай күлмә мулладан. Гынахы булыр. Мулладан кергәнен гынахсы юк. Алладан гына килергә ярамый. Карале, жырлаган кебек. Үзем икән ул. Кем булсын инде тагын. Руки! Попался, хазрят? Артур? Думал, забурился сюда, и друзья тебя не найдут? Рад тебя видеть. Я тоже, брат. Какими судьбами? Да вот, приехал за тобой. Дело есть. Ты как меня нашел? Я-то и не найду. Обижаешь. Твоя? Моя. Ну, поехали ко мне. За чайком поговорим. Поехали. Садись за руль. Алиме. Уф, дурак, куркыттың. Кайдан былай кайтып киләсең? Сиңа барыбер түгелмени? Аңламадым. Бәйләнмәле, мин сине хатының түгел. Нәрсә булды соң сиңа? Бала шага кил әле монда, кил. Кит әле берәрсе күрсә. Барыбер минеке булачаксың. Нигә сузарга? Әйде, әйде, әйде. Туйдырдың, килме артымнан. Жүле, яратам бит мин сине. Жибәр дип кычкырам. Кем бар? Эш бар? Үлгірісің әлі, қошмас! Әйде, уақыт еу! Әйде, әйде, әйде! Шағалды қызма. Әйе! Қайда? Қайық күл бойында. Кетті. Thank you.
Ну давай, Белгеч. А свет когда дадут? Ну, сейчас, наверное, только утром. Как утром? Ну, так. В деревне же ничего не поделаешь. Обалдеть. Ну, так зачем так жить? Пойми, ты нужен мне. Другой такой возможности больше не будет. Это же переработка нефти. Серьезные деньги. А без тебя я один не справлюсь. Ну, найди кого-нибудь. Кого? Ты же знаешь, я никому не доверяю. А надо бы. Ты что, хочешь сгнить, что ли, в этой деревне? Ну, посмотри мне в глаза и скажи. Ты здесь кому-нибудь нужен? Нужен. А сам в это веришь? Нифига ты здесь никому не нужен. И мечеть твоя, кроме тебя и дядьки твоего, тоже здесь никому не нужна. А самое страшное, знаешь что? Что? Это то, что через пару лет ты сам не заметишь, как превратишься в таких же, как все эти жители. Аул, даже мобильный не берет. Короче, спрашиваю последний раз, едешь или нет? Ты на меня через сама-то вывышь? Ну да, через него. Ты ему сказал, зачем я тебе? Ну да, сказал. А он что? Он? А он ничего. Он сказал, пусть сам решает. Хорошо. Я подумаю до утра. Саван, сқалғаны, сатқаш. Аз бейді бі? Ничего. Халял түгіл? Яры елесі. Біз Федотовқа алып барып сатырмыз. Яры. Пора бірақ еліміз. Нәрсе болды, Мүслим апа? Бәле қаза жоқтыр бейт. Ғабдырахман абзый өлген. Ол ең құрт кішілері бізнің бірсі еді. Неше көрген? Құртайып. Құбайым, бір күн әкін елінен кіре алмаған едім. Сен бұғы қалларын біліп шығайым деп кірсем. Кеше өлгендір енді көресін. Сәләхіддин абзыйға айттыңыз ма? Бошта сен айтым дедім. Оң айтыңыз, келсін. Білмеймі, кел алырым екен. Нейт? Орып ята деген нәрейді. Эй, Уфадан қайтып жетмеген әлі. Сен бірер қоя кетесің мәлі? Нешлексің, нешлек, әсвен дияр.
Улем тіклер керек бола бит инде. Улем тіклер барысы да сондықта әзір. Білмейм, оқшасы бар ма, юқ ма? Оның садақа берер кішісі де юқ. Япа ялғызы яшейді. Оңа қазір садақа түгел, дұға керек. Әйе. Кішілер келсін. Қой сиырт атырайды, ну? Не, түбен іште. Сонғы ерт. Ира, мүслім апа, мен қазір келіп жетермін, дейм? Рахмет, ұлым. Рахмет. Извини, я остаюсь. Подожди, может, придумаем что-нибудь? Артур, я остаюсь. Вот это все-таки Горбатова могила исправит. Кажется, ты упрямый-то, а? Ну, может, обсудим все спокойно. Пусть Аллах хранит тебя. Я решил. Удачи. Если что, звони. Жәмәғәт, Ғабд Рахман абы әйбәт кіші еді ме? Әйбәт кіші еді. Аллаға тапсын.
Ассаламу алейкум, хазрат. Нишлеп отрасым, да? Мне Мадридтен естуге барбым деп аптыратқа шолып келген едім. Я-я. Кірім жетіп болмады. Сізге шырға бүтен ұрын біткен білді. А башқа жерде гүне қызырырақ. Біз мұнда мәшет тересін жиді мәртеп әйләндік дәу, не? Зәм-зәм суы болды да қойды енді. Алейхмет абай, нәрсе керексің ба? Мила, жер керек. Мына бұл сәрхүшілеріні үш біләті мен етесім келі. Йоқса әрем болып өтәлер бейді. Ол жер сен әлік мешек. Ярай, сен қызмады. Ойла. Тағын бір тапқыр ойлағаш, жауабын берірсің. Көрішір біз. Бәдіріттен абай. Бәдіріттен абай. Все нормально. Бара тәртіпті, қақ қойтам мен. Сен қай ешкесен? Тігінді. Кеттік алайса, тігінді. Бейтәне. Кім бар? Бұл мен Бәдіртен абай апа айтты. Қазір ұлтым, қазір. Қазір ұйтасын. Әйте, бұш кейінімде бір қызы. Қазір бұтырым, қазір. Бұл маттығай бірләні қойын алды қыз. Бәдіріттен үкілер. Ол ұясы тұрған еді. Қазір. Сирәгірәк енді. Шерлі бет. Қолар алтынаның, көңілі еске. Қазір ма тұрып, қазір, қазір. Рәхмет сізге. Сіз ұшуланмағыз енді. Әйтіп те қорым. Тыңламай. Ашуландым да енді. Елап та қорадым. Елуардым да. Ташылап та кетмек шетем. Әнеге ташылап кетмедігіз? Әйбәт шақтағына керек бұғашын енді ярату енді. Кіл көзетіп кіне бітіріп болмай шығыл. Әлфия па, Мәдіріттен абайға айтырсыз әлі. Мәшітке келсен. Ярар. Мен аның ердемі керек еді. Ярай. Ярай, сау болағыз. Рахмет. Саламу ғалекум, қазрат. Уағалекум, ассалам. Самат абай айтты, тағын бір әрі сәкерек болсап шалтыратсын дейді. Мен кетіріп кетерімін. Рахмет. Әліге жетіп тұрай.
Ярый, сай сау, кетті мен, қазырат. Ярый, қайырлы ел. Самат абайға сәлем. Ярай, айтылмен. Әрін кірдік. Есебітіп жетмәдім үшінді. Білмейм, мен арақат. Мұншыдан да арақат нәрсе еғін дейім. Ай, үсті бі! Қарале, бізіні бір әрсіп көз әтіп тұрмайым екен тәрез артында? Кім қорап тұрсын? Молыла. Саташтың мәлі қойнар су себесің бе? Қойнар су себе ғасы мені кімдеп білдің? Анамны! Сіләліп кеніш бұл. Оқылы күші меш түбіне салқын су қоймайынды. Шоп кірі керегінді. Айда кеттік. Анда қараңы шүрдім көрсін мә? Бір әрсегіне ұрылтта. Оты яна. Қоралі, түрлі өзігінен ешілім екен ол? Ешілесіне шол тимірлерім көтерәдір. Ейде! Ейде қорап келебіз. Кетелі жүлерлендің мәлі. Ейде енді қызық бейт. Түрлі мұла өзігінен ешілі екен. Ейде енді қызық бейт. Бармында? Бұ біз? Кім ол сіз? Налиме білен Гүлназ. Нешейсіз мұнда? Мүслиме апа бірен нәрсе керекмейм екен деп сұрарға жіберді. Түнлі әмі? Ертегі нәрсе пішірге екенін білмейше еқылы алымай. Нәрсе болса да ярай. Мұнда шығыз. Нешіліп қашып отырасыз сонда? Йоқ. Мұнда рахатырек, сүрлі. Қазір қоршысын, бұл шығам. Нүшлесігінде дұрышқы. Қазір. Қоралы, сен мен ауағыда еткен дұғаңыны язып бермәдің. Яздым. Қазір өп керек мәне? Ярай. Қазір алып шығам. Бала шапташы бар шидерген. Атты бай жоқ е, ойын шықпа. Қасын ба, қасын.
Аллаху Акбар. Салам, кызылар! Эйде, дискотека, абырауызлар ема. Эй, бұрыс, көп мәйтері боласын, ерме менім артынан. Абыстай болырға жиындым әлі. Онда сен екшім болмасын. Нәрсе, мұланы сала бересі мамында. Сапа, башта! Ұттан білерсің, а! Сосын кетерес, кейін, қоқылмам! Сұп, кіліп жіберіме! Нәрі мәді? Ей, бұрыс, жібер ауырттырасын! Бірінші тапы гіл ауырта ол. Әсмәді, я! Бұдай мені қиынады тұрмай, ярай ма? Тынышынан. Ой, Иван. Қалың нешек? Мен амандан біраз ғын ауырта. Су алып келем ме? Йоқ, йоқ. Бұдан бір неде керек ме бұршылма. Қазір өте ауыл. Сен мені қиынады тұрмағына. Құрықма, нәрей ма? Сені бауылда бұдан бір кімде қоғылмайыз. Гүлназ, сіз мені мұндағына күттіңіз. Мен қазір тезгін айланып келермін. Кім бар? Әсфендияр! Кір, ішіға шық. Әсфендияр балам, есен мі? Есен сіз? Ол бұл болмағандыр бұл. Эльбрусының көресі бар еді. Әй, балам, қойтмады шылды ол. Таң алдыңнан ғана қойтып ята ол. Жәй күні бет, еріп қалсын енді. Дек керек еді ме? Керек еді шыл. Әйтірсіз әлі, мені көрсен, сілешесі бар еді. Мәшітке келсен. Яры, балам, әйтірмін.
Иртән иртүк уятып жіберемін, барыр. Сау болыңыз, апа. Үйде едің міне. Мен жалғаншы болып қалдым. Еқтылап кеткенмін. Иге кіргеніңді сезмей қалғанмын. Тағын нелер майтардың енді, ә? Неге әзіліп келген ол сені? Біз талып қауай. Намазға бастырмақшы болы. Міне аңсы әйбет болған болыр еді. Баш жолын. Нәрсе? Кеттім деймін, пішәндік кәмірі бейді. Бар, бар. Бір тынышлық жоқ сенің білен. Бір тынышлық жоқ. Гелтоши башатып болмас. Газлары, сулары бар. Мұндағын әзірлей. Менім балалар білен уақытым жоқ. Сеңа қолайынды. Мені еламысым, апа. Неден? Кімнен? Әй, әліні сәуілі бар. Неге кіл бұл мұнда шу олана деп? Өлі сатағын. Ипле бірек қорасын. Қорамаслық түгіл. Күлмек кейеш. Тағында шиберленіп кеттің. Яшың 15-те түге. Уақытында ұя құрмасаң, үйірісің анары қорт қыз болып. Өзі үшін сақылып қалған ол сені. Шатасыңдар бетусін. Ошайынды нешек шамасын? Бей әйбәт. Мұхаббәт ол шоудан башлана. Сен 20 яшыңа жетіп мұхаббәтнің не екенін білмейсің. Әмен ана 17 яшымда татыдым. Қораса қорай, қорамаса оның үші. Яры мен кеттім, ұялма. Әстағфирулла, Субхан Алла. Сәмә мүслім апай. Аллаға шүкір әлі, мен ашығамы. Сіз мұнда өзіңіз қорарсыз енді. Әне, келім білен, юқ қылай, әй, нәдеме білен. Нәрсе болған ол мүслім апаға? Білмейм. Қойдыр ашығамы шында. Қолыңны ю, отыр. Әніңіне беріп тұр әлі. Неге? Құрға. Құланайы да ал.
Айда, пап. Скасы болай бола. 50 метрны барасың. Артағын бірні қағасың. Все, нормально. Сен де артында қолыма езіп барысаңдар. Сіз неші шесімді? Мына, қойма тұтарға жиыны. Білесің ме, жерін өлшей біз. Кадастрға барған еді. Бұл жер бір кімге де тіркелмеген екен. Сенға да, мешітке де. Шолай олғаш, Аллах бұйырса мен абыла. Көптен қойма тұтып қаласы қалған. Әбу қапқаларыңны жемірі батам. Берсенікі бұл не іші? Нешілеуін бұл, яғни Ахмет, нешілеуін, айт! Жалағат, мұрды дәрдейді. Мұна, сәндер, біраз ғына жерімді тегізілерге ердәм еттерсің деген еді, ә? Жалай бейді, ә? Сен бұл, бұл қалып, мұмен қаршы құтыртасың ба? Аңыла, жер бары бір менеке бұл ашынақ. Дәрдей! Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Салахаддин ағай. Бәдіреттен өлген. Асылынып. Үш жыл өлік балалары өлген еді соға батып. Күйме ясап ойнағанлар. Бәдіреттен сабашкада қалған. Сондан берілі ойнағаны ек.
Түшке ашқа да қойтмадым. Мен аптырағаш, мантылар әрен болмасын деп өзім келдім. Бәдірттен абай өлген. Әйе, айттілер. Неге сен өзіңде менің мен қалтырып шай ішмейсің? Ярамай. Неге? Мен бит сенің хатының түгіл. Бұлсамын. Өзің мұлла. Өзің ярамаған сөз сөйлейсің. Нешегенде хатының болмаған келеш, яныңа отырып шай ішем дей. Әлі нелер айтып қоясың сенде. Әлі нелер түгіл. Мүслима апа да шулай дей. Хатыны болмаған келеш, Ирод бен икеу гене енеше отырып шай ішу, оның енешесіне яту білен бір дей. Мүслима апа шулай дей. Өзің нешем ойлайсың? Өзім де шылай өлем. Яның аутырымын да тұрып кет алмам. Гүлнас кеуге шығырға жина. Никах ұқытабыз дей. Айсан дияр ұқымас мекен дей. Келіп әйткеннер тегілер, қолымыңны түлі дегеннер. Гүлназ білен өзейдерігі барып әйттік. Әкиет сейліп ермегіз дейлім ұрабы. Әкиет дей. Білмей, бұлтыр Гүлфиеден де қолым түліттіргеннерін. Қараташ ауылынан еді егіті. Мен амынды керек мейдіп үйленмеген. Гүлфия құрлығынан әлі қоя кетті. Бір кімге де бір нәрсе де болмады. Налима. Неге мен сен әтейінің, әнейініңі білмеймін? Әнейден шықмай. Мені тапқаш үзілігіп қалған. Әтейің. Оны сұрама. Әтесіз тұмаған енді білгелі. Әне ауырғаш кеткен. Мүслим апа да менім әнеем кібік. Ол мені қорап өстірді. Әнеге бұсыңа? Мен сенімен бірге енешеде шейшіп ұтырға рұқсатты кімден сұрады екен деп ойлап ұтырам. Әнеден сұрайсы болайын де. Әсвәндияр. Әу. Біргіне сұрау сұраймен де. Сұрайын де. Сен Аллаға шынлап шанасың ма? Ашуланмайын де. Ашуланмайым, неге? Мен әлі бұл сұрауының бір кімнің де бергені ең ойды. Мұлла бет мен, Налима. Мен бір кімге де бір нәрсеге де шанмайдым. Ләкін менің ұшанасым келейді. Бір абзы келіп бере башлады бізге. Кішіні үміт ұшану ешетті әдей. Нейін деймет, кімге шану? Шынды бүйік бір күш барды. Мүсілманлар аны Аллах Қатағаля Қыдай деп ертелер. Жерде бүтен шанырлығын қолмаса, шыңа шанырға керек дей. Хәм ол сені сақылап қалады. Хәм дірістен де ол мені сақылап қалды. Еғойса сенің янда ұтырып татыралмаған болыр едім. Менім де тігі абзы кібік, кім нәрінедір сақылап қаласың келе. Әшан меші,
Мұны шылап болмай. Рахмат, Муслима апа. Аллаға тапшырдық, ұлым. Аллаға тапшырдық. Ой, рахмет, ой, рахмет. Әй, қоян жидің бұқа дәр темір ақша. Седақа берділер мәлі? Берілер десе, седақа. Пенсиядан қалған. Ой, ақыры бейді. Біздің еді менден башқа үйлен үшлеуші күші үйек бетінді ол. Ой, қырқатынды үйленірлік малайда менден ақша әмітетіп ята. Қорәлі, үйленірлік дегеннен Ишеттің мәлі, мұллабыз үйленірге жиын аби? Китамнан кімге? Сания қызын Алимеге. Бүнгілі қыстапмадым екенне. Анасы инвалид, өзі ұқымаған екмеген. Оларына осырап ятыра нәрсеге керек болды екен ол мұллаға. Ярар. Аңа бай керек мей? Ол өзі бай. Бан қысын сұңыннан алырмын. Ярар, рахмет сенен. Я өзім кіртіп шығарымын әлі сенде. Ярар, хош. Сау жақты. Кім үйлен ұшады ол? Білназ ма? Сания қызы Налиме мұллаға кеуге шығады. Бошлы кішілер байларға шығаш олалар. Міне қыз ішмасам. Молла қайтып үлгірмеді, ябыштырып та құйған мәрттігені. Балаға фәленге ұзғандыр енді. Үйленмей. Қоя барсын, ярар. Мен кірейм әлі. Кеуге шығасын екен, қытлы. Рахмет. Қоя шығасын. Сенің бізге қолым түлерге дей барышын еді түгілейді. Қоғылып қына қора. Есі. Ямолла. Сағаз, қазір кеуге шығарлығымды қалдырмам есі. Мұланға ярты шынды үшіләп берем. Жимер! Қоғайасың үнде. Өшілі келіш кетерге ғына. Қазір түләтәм месіңа. Құтқарыға! Сіз қолуы! Әй, бірі, шоқен! Үшесіз мұнда? Міне азан тұңлыйбыз. Мәшетке барып тұңлағыз.
Нәрсе урам ортасына тізілдігіз? Барағыз ана, тәртіп болсын. Қазел. Әйдегіз. Қоя. Мұллайыны сирап шығарық. Жүйіне кіріп мәсі нәрсе? Нәрсе ешетмесін мүні? Дебил, азан оқи. Ол қайтқанша әмәлейбіз біз ол, сучқыны. Кеттік. Ахмедгалиев не здесь живет? Игорек, ты что ли? Валька! Валька! Валька наш дорогой! Валька! И Серега тут! Ну ты собрался в глушь, Валя! Слушай, как у тебя здесь хорошо, а? Да. Теперь каждый год приезжать будем. Устанешь еще. Я шашлыки посмотрю. Давай с тобой по одной. За все хорошее. Ну, это не серьезно. Че ты как девочка? Да нет, нельзя мне. Че? Болеешь, что ли? Да нет, дурной становлюсь, потом целую неделю пить буду. Мы как раз на неделю и приехали. Шашлыки уже готовы. Сергей, Валек с нами пить не хочет. А что так? Дурной, говори, становлюсь. Так
Ну, вроде как и без этого. Да нет. Серьезно, нельзя. Ну, оставь человека. Нельзя так нельзя. Давай-ка помянем наших ребят. Царствие небесное. Пусть земля им будет пухом. Наливай. За тех, кто не вернулся. Теплицу построил и в ус не дую. Вот именно. Все ты забыл. Че я забыл? Все. Да ничего я не забыл. Где наш Валька татарин, который в огонь и в воду? Да вот он я. Обижаешь. А ты не обижайся. И как есть. Игорек, хороший человек подкалывает. Не слушай его. Пошли шашлычки глянем. Так. Ты превратился в деревенского старичка, который не знает запах пороха. Это я не знаю запах пороха. Знал, но забыл. Забыл, значит. Забыл. Забыл. Вот именно. Забыл, говоришь? А? Ну, смотри, я тебе покажу. Никуда не уходи, я тебе покажу. Покажу! Я тебе покажу запах. Дома держишь? Жду, пока доведут. Вот когда дождусь, уложу всех нахрен. А стрелять-то не разучился? Нет. Я же знаю, ты мазила. Обижаешь. У нас гости. О, кем келген бізге? Элек кеге муллалар бәліші сынаевсе, хазыргылары шашлығы сынаеремен, а? Айда өт, қонак боларсың. Али Ахмет абай, қонакларым бар екен. Мен бик шат. Бәйрәмегізіні біз асым келмей. Қышқырып сөгін мәгізейін. Шырығына сыраға деп кірдім. Анда мәшт қырында балалар өйне. Тауышы ғызәлі қоян іштіліп тұрар. Мужики, знакомьтесь, это как раз тот человек, про которого я вам рассказывал. Мой враг номер один.
тағын бір қат ойла. Ойла да жауап бер. Сатасың бұл жерді. Дурак сен, Валей Ахмат аға. Дұғаңына қыл. Считаю до трех. Раз, два. Да стреляй уже. Три. Узиндаем, мазы. Я рад там кучу кшелярный. Я думал, в штаны наложит. Я и сам испугался. Ладно, черт с ним, с теплицами. Он, да, орху яхта, махру я павлярга ятады. Файдасы икі өзгеда болыр. Жирен мен алсам, садақа сына болыр. А, сильный чувак. Уважаю, и другие будут уважать. Ажимова, келяммете. От на сайын ерейшек. Айда, достаршық. Төкі қыланмыш ағын аямы. Мені құрмет етсең. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Мына мұхтарам жамағат құранда қамірге қоратта бір-бір артылы іштірді, аят еңдірілі. Оның біріншісі бұлай яңғырай. Әгер сенден сұрасалар, әйталарға, анда біраз файда бар, ләкен файдасына қорағанда зияны көбірек. Ғарап қабилелерінде үшішілік бик нык таралган була. Шуңа күрә Раббыбыз, Аллаһы Тәгаләбез икенче аятын индерә. Анда ул булай ди: "Үз үзегезне белмәслек хәлдә намазга басмагыз" ди. Инде бу да тиешле нәтиҗәләрен бирә бетерә алмый. Шуңа күрә Раббыбыз катгый тыярга карар кыла һәм 3-нче аятын индерә. Һәр төрле исерткеч ишемлек мүсілманнарға харам қылынды дей. Енді мұхтарам жамағат, өзі бізні, туғанлары бізні, дин қардашылары бізні бұл есірткі шымықлардан, қамірден сақлық, аны қолланмық. Шынки Аллах атағара біз қамір ішіні қатқи рәуіште тұйды. Шулай бергәләп укылаш, рәхәт булып китте Салахыддин абый. Сен шулай килгәләп йөр инде. Ярый, ярый, ярый икән, Әсфәндия. Салахыддин абый, затып куйын.
Эй, енем, сен бабайларын ұзатма, енді қызлар ұзат. Яры мен кетемен. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Дығаңын оқы. Сенің мүлін соғыш мен мен әлбір осы. Нәрсе, остыңа жібердім. Қорық ма? Мен сені сыйыр сұйған кәбік тезгін әш алам. Сезмеші де қалырсы. Қорық ма мен әлбір осы. Лекен сенің мүлін соғыш мен де. Мен қазір кетем. Мәшетке келсен. Сізді келігіз, барығызды. Сейлешесі сөзілер көп әлі бізді. Нендей халық бұл, ә? Алла қорғаған ауыл. Бұларыны кішіше яшатырға үйретем деп. Хайван сыман яшарға тілейлер екен, яшай берсінлер. Әсфендияр, ұлым, бұ дүниеде өз ұрынымның таба алырсыңы деп, неші бұршылғанларымны білсең екен.
Ир балаға мұхаббет тұлы ана ерегі янына нықлы ота құлы да керектір дәбет. Нишлетесің, язмыштан ұсмыш йоқ. Сен атасыз өстің. Хәлімден келгенші мен сені ата да она да боларға тарыштым. Бар-бір ана ана енді ол. Көресің менім тұрышлықларым мұнай жетмегендір. Ұлым, сен нендегіне болсаң да бар-бір сені ярата шағымын. Мен башқа шабылдыра алмайым. Деп болам, зинхар сақла өсіңні, көңіліңні сақла, иманыңны сақла. Мен сіңа үйреткен дұғаларыны құбатлы. Аллахы тағала сіңа ердем етмек қылмас. Яратып, жанып, әнеген. Мұнысы кім? Яздырдығыз мұнай? Мені мұнағам Илдар. Әсфендиярға еріп, мәшітке ергеннер еді. Иренгеннер. Ашхаду ан ла илаха илляллах. Ашхаду ан ла илаха илляллах. Ашхаду анна Мухаммадан.